Nan dihlak Happy Palm Sunday. Pathian nih a sunparnak in hrawm ko hna seh. Tuchun ah hin hawileng kan ngei. Nan dihlak zong hika senior pastor sinak in welcome kan duh hna. Hika mileng Pu Zo Tum Mung le match kan hawi ṭha kan nei hna. Cun Pu Stanley Hramuk zong atu a thar in kan van hmuh i kan alawm timi kha chim ka duh i Match, welcome to our church. Thank you for visiting us. Okay, thank you. Asiahcun voi ah Bible study kha kan thok cang lai kan ti i tuchun hi a thar in kan van thok ṭhan sile a caan hi ai kaih ning in caan saupi la lo tu khan ti tuchun kan program a tam caah tawi tein caan hman ka van zuam tuah lai. Tuchun cu Lanhtak puai khati lianhngannak he Jerusalem ah kan Bawipa Jesuh Khrih kha sunparnak he a luh ni kha si. Le cucaah cun hika hin ka salai an piah kho rua lo te. Tu bantukin sunparnak he nihin hi Jerusalem a lut. Khakha tum hna kha thlir in Hosana Hosana ti i an lawmh ni kha a si. Cucun kha bantuk in Jerusalem ah nihin a lut i Jesuh Khrih cu le a zultu he khan zanlei sang ah Bethany khua Mary le Martha le Lazaruh te khua ah khan a kal. Tuzan hi kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna cu Jerusalem in Bethany ah meng hnih hrawng a hlami ah kal ding an si. An kal. Le khakha Jesuh Khrih nih cun minung a si. Pathian kha minung ah ai cangmi si caah hawi le kom kha nei ve. Mu hawi le kom a nei cucu Mary le Martha le Lazarus hi hawikom ṭha bik an si. Jerusalem a rat paoh ah Mary le Martha le Lazarus te inn ah a tlung zungzal ti kha kan dihlak nih thei si. Cuacun sermon phun kan chim ahcun Jesuh Khrih hi vulei ah pumsa nung selaw kan inn ah a tlung duh ve hnga maw ti kha ruah ve ding a si ka ti. Cucun Mary te inn in thaizing cawn nikhat hi Jerusalem lei ah an kal i cu an kal ah khan lampi i a hnah hring dut i a ummi theipi kung kha a va zoh tikah a thei a tlai lo caah khan chiat a sirh kha a si. Cucu hmah tha si mu. Cun ni hnihnak ah khan aw cu nikhat ni ah cun zanlei ah Bethany khua ah khan an rak kir ṭhan. Nihnihnak ah khan Jerusalem ah a kal ṭhan. Jerusalem ah khan thawngṭha a chimh hna, a Pa Pathian kong. Zanlei an rak kir ṭhan. Cucun zan ah ṭha tein riak i minung a si caah khati bantukin minung kan sining tein ti le rawl ei in khati khan Mary le Lazaruh le Martha sinah ṭha tein an riak ṭhan. Mah hika zawn ah ti Pathian kha Jesuh Khrih kha Pathian a si, Pathian Fapa si tikah khan minung a si ti van chim kha mi tampi caah a har nain zakhat ah zakhat minung a si. Le sihmanhsehlaw zakhat ah zakhat minung a si kan ti ko nain a Pathian sinak kha zakhat ah zakhat a um timi kha kan hngalh ding a si. Macuka zawn te ahcun zumtu kan caah a har tawn i minung sawhsawh ah rel awl te cucun Pathian a si ti lawng i ti i minung ah rel lo ol te. Cucaah cun minung sining tein Jesuh Khrih kha kan sinah ai phuang ti kha a har tawn. Nithum ni cu Jerusalem ah Bethany in a kal ṭhan i hihi cu biatak tein thawngṭha chim ṭhan. Hi ni hi cu thawngṭha chim tikah an buai tuk cang. Hosana, Hosana ti a dongtu vialte kha a ral ah an cang cang. Nihin ah zumtu mi tampi Hosana, Hosana, Hallelujah, Bawipa kan thangṭhat timi pawl a ral ah kan cang sual ve maw ti zong kha sermon phun in van chim ahcun ruah ding a um. Cucun Bethany an rak kir ṭhan. Nithum zan cu Bethany an riak. Nilini zing ah Jerusalem an kal. Nilini cu atu a ra laimi nilini cu Lanhtak puai ni kha si. Lanhtak puai ni cu sunglawi tuk in Jerusalem hi ti million 2 hi tan ahcun Lanhtak puai lawm ah a chuakmi an si an ti. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih hi tlangbawi hna le phung cawnpiaktu saya hna le Farasi pawl nih khan an rem lo, an huat tuk cang i hi tan ahcun pakhat khat thil a cang bak lai ti kha mi tampi nih an ruah i Jerusalem ah khan an rak ra i million 2 hrawng tlunnak cu um kho lo caah cucaah cun Jerusalem le Olive tlang kar hmunkuar vialte zong he thlam an sak i, thank you, thank you, bawkte na sak i cu bawkte ah cun thlam puan thlam hna na sak i minung million 2 cu an riak. Cu bantukin an riah i khati Lanhtak puai cu sunglawi tukin an lawmh cu Judah mi nih nan theih bantukin Exodus hi Lanhtak thihnak chungin an luatnak hnga dingah tufa thi an innka cio i an rak thuh ruang i khati mi that lainawng mi vanmi nih an lanhtakmi hna kha philh loin atu bantukin Lanhtak puai cu kum fate in tuah a si. Tuzarh hna cu Judah Israel mi cah cun ni sunglawi si. Hi Lanhtak puai a zanlei ah hin Jesuh nih cun a dawt zultu hna zong kha zanriah ei ṭi ding khan a sawm hna i zanriah rak tim tuah u ti khan a ti hna i cu ahcun Mary timi John Mark i a nu Mary a nu kha si lo te Mary dang John Mark i a nu inn ah khan zanriah ei ṭi dingin an timhtuah. Jerusalem nan tlawn ahcun Jerusalem vampang van tontir a leng deuh ah khan Mary Mark Mary John Mark i a nu zanriah an rak einak hmun hi a um. Cuka hmun ahcun a daw zultu hna he vulei a nun chungah a donghnak bik zanriah an ei kha si. Cu ahcun Bawipa zanriah kan hman i a daw zultu hna sinah hi hi changreu a cheu i hi ka pumsa nan ca ka khehkhuaimi si, hrai a lak i hi ka thisen in Pa Pathian sinah biakamnak thar nan sermi si ti i a rak chimh hna kha si le kha zan ah khan cun Gethsemane dum ah thisen chuak in lungrethei tuk in thla cam i an tlaih colh i ningani cu a hong phan i ningani ah cun vailam cung kha a phanh a si. Cu vailam cung i a phanh cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a tuar bikmi, a celh lo bikmi, vailam a phanh ding zong lungrethei tuk in a ṭih ve tuk i minung a si caah mu minung sinak in a thlan zong in thisen chuak tiang hmanh in Gethsemane dum i thla a rak cam kha si. Gethsemane dum ah thlan thi chuah a chuak ti cu mi nih khan zumh a har ngai nain thiamsang hna nih kan chim tawn bantuk khan minung hi lungretheih tuk i ṭihphannak kan khah cun kan thisen peng te vessel te khi a kuai kho i cutite cun thlan in thi a chuak kho an ti. Cucaah cun scientific kan fale zong nih science fimnak zong in Jesuh Khrih lungrethei tuk kanmah ca i a tuar temmi vialte thisen tiang a chuah hi a hmaan ko ti kha an timi si. Le cucaah cun vailam cungah an tar i cucun nitlak lai ah cun thlan ah khan an phum. Zeicahtiah Judah phung ah an ni thiang ningani nilini mu nilini kan ti la mu ningani kha ningani zanlei suimilam 6 in cun Sabbath day zarhteni an ni thiang kha ai thok i an ni thiang ah kha bantukin mithi vailam ah ai tarmi um kha a. A phung si lo, an duh ve lo caah Jesuh Khrih cu kha zarhteni cu thlan chungah a um. Zarhteni zanlei suimilam paruk in mui ai thawk i zan zinglei ahcun kan Bawipa kha a tho ṭhan. Cucu a ra laimi ah kan phan dingmi si. Tuchun cu Palm Sunday kan caah Jerusalem ah lianngannak he a luh kha si. Tuchun ni ah thinlung in Hosana Hosana tiin kan fale nih hla a kan hruai i hla kan sakmi kha hi kan tum hna cu kan mang lo nain kan thinlung tum hna kha kan thlir i Hosana tiin kan sakmi kha si. Kan lawm tuk hringhran. Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pek piak seh.